Kapangni khasuk ni takuktai bukuk song ang tini belai excited ya khaba belai khak sama manjak chigon mangkli thumuang dopa birmani dopa hamgraini bahike hamnai abo salbrum no wansuk mung khawo opoja tuino sabung noroni kapal birman thumu o chigonsa YouTube North East korang habanok ni bukhaktai mangkli thumui awai ma bai khakowar maya ganang songni khawo nangjak laika dopa hodani bisingono orowo mungia kami amsai bisingo agini akhara mora tabukni hasik brem hapang bai sigriti babe mung rajagmani o amsai ni bisingono kaisa sini bro bosong ya khabari yang bosongni laibo marok sai thangkai broni rakesak rakesom songni molni o bro ya khabari yang bosong song oro nok huk kami khalai tongmani salbrum no borongni yasko talaimani khorang khowalai risom tokmani khorang kasangma bai choprobjakmani thulai malaya o mangklina thumui awaimani yagulo simna amsaini sini khaganang khakwar maya ganang takhuk songni khawo chor hapka bosong dofa obohai birman manton thanin sini bai thani nukhung tongthano jeng saya kari phano mangya kari phano kisisa subasuni yak phologane hanai tini phailema bai ang baithang yakhaiba o kamini jotto okra chakra ma phani saman takhok bukhok bosabutini samane bokhaktoi borno puila khaksangma sibai te khulomung kisisa khorsawe remano rewano borokni oro je sabo o chubasuni yak pholok thani borokni society ni bumuro borokni NGO hangkai dofa chubanai bodol Thai hingkai Esrai para Chondanpur bisi Sanpur bisi hingkai oro name of president Soilendra Burma borongmonani khuktuino sengtai bara kok khanalayena borongmonang nono koinai nangkukmani kok thaina kisisa o amsani lukrone buskango naragoi norone je mani khani tumano yakba yafana bago kulumka chini notice channel ni takuk sini bai Ojit Debromano sing bintinya sing tini nongno bangna ini sing sok bai jakaro sinoro sing kuno politics kere uko kere sing je sini bai bondu yang otong ni sobir bai yang otong sini jitan bai tonggo ta sini kobong ma je phainai jotono sini menai dara okara bor jotono subo bungno sing tinoro subana bagai sok bai jakanoro sing sino kesangma jorawo sini borongno jono kangsa kungsupan ri rinani hine sing wansuk layei jongoro tini jono kisa kebo be kisa bisidi mangka kebo kisa kombi mangka obo to sing jono obo haine suba laina sing tinoro nongno kaisa kunu ri rina bagai sing oro tin shop ja tai kebo no de bising kok nang ne tong madan borong norok ni je dofa sobanai bodol ni dokhatui kisi janmo oro kok thri narani lukorong ni buskango jehetu haikaba norok to hapang ni sebo bojaya nokung hukung yagari pelemani tini boba haikok narang musu belai hambai বিশেষ khlai ma phani soman te jotto oro phai manjak nai norok no jotto no khulumbodo singbo norok khai tiprasa jotto kering ni singbo mane phailai jangmani nong nogoi sini ata iko bini channel te sing bini channel thuru te nukha sini kere tipra sorok kuna jaga tongku ngesing oba haike iko ata ni thuru te sing nukha bini social media on nugo sing wansuk laikya sing bo hade sing NGO kaisa han sikon chepun sramboi kaisa yak phairi layano sini kere tipra sarang no ni wansuk laimani oba haike no sing wansuk lai tini ya prisa laikya angai sing tini obo sini obo sing bisi chanpur bisi hinpono sini mothani kaisa bumung narak ngumpano singoro tini sini subanai bodol hinjangnai rok sini hezamara ardi blog ni andaro tong humpano te kaisa blog ni bosunu subahna tongo obo haikeno sing kurung punung miri laikha tini nge sing o jaga kunu hapangni sep manai phaimania sing eje tiprasa kere sing tiprasa bosong rok joton obo haino singbo obo haikeno wansuk lai sing tini o samungna khalenya nu wansuk laikya ngai sing tini obo o jaga o kaisa jaga ta thananya enga sing obo paimani porebo sing tirpa bosti tongkho sing aro thangja unai aro bo sing obo hakeno rinai haita iko ngai norok jotono kha kufur bai ki yasak disini rimani no asunu sanamu sung nang hambai paithago
어머나 거인의 가방내 가속 다크테 부쿠스노 저라 트위너 정 망클레티 샤가 한가이 지니 고다이 감틀리 파디작 약랍 코플라 무야모 타트이 와팍 버팍 트이 lahar kinaro asugi bania klani jeng mangkleti saga hangkai chungno baksa potogu lasiu tati sadi o muya asugui phalmani kotai pharijak abokhai wansugia jeng musungo hapang nokthung mokol phiokton maya ganaro nokthung oba hini seseng orobo mangkleti sawo haini bagino koibungsini jeng norokni je kurui o hastebo masa yamanang yadbirmano hapangni bokhago langna musungo केबो जों मांगलेदि सागाय ताखारदि तालासिदि अलासि मानि तुमुं यगै मागै हांगाय जों जरा गायसाबो बायबो गारि सागानि हासुक बैसो थांसावैनाय आसुक निस्तन खुलुमफा